عليكم ورحمة الله وبركاته. Añáre onora bout kiyá sinó de táibo, no sinó de táibo, ar ere elaka yián loi añí ekka gori bout dure bikká así. Te zuban, saf sutara Ruáingga zuban, hono zuban ottu sur goijjé de no. Saf sutara Ruáingga zuban, Hanif script, ziba hoó, ete asóle Ruáingga script. Iba Hanif script hoiyé de ekka mamela asé, iín otará zetará er bútore goille hoi fariba. Tóile Ruáingga script iba, Ruáingga script iba de, añára ziín bura óiye, hoiccá así, gura así, iín deshgulot tola fora foribo. Añárar language iba, añárar báca iba, añárare sinó dibo de añára Ruáingga diyan. Ar añárattú, añárare Ruáingga diya foribo, añárare Ruáingga diya foribo, añárare Ruáingga diya foribo. Iín añára duniyar mazé añárattú hoór foribo. Duniyar international mazé añárattú hoór foribo. Añára language óile añára duniyare sinó diyum de. Etolla añárar Ruáingga zuban ziba asé ta. Onora ziín murubbi ókkol asé, hoiccá ókkol asé, taráttu beci deri no laibo. Ek sópta foijjé cúdu. Ruáingga zuban ek sópta foijjé, onottú aái zaibo goi. Amar to leki no zaile, onottú muckil óiye, iba fas hábibo, añára cói diba tu. Kintu forite fariba. Ar tuñí zedikka leki forite fariba. Ehón tará Ruáingga zuban ziba asé, ibare incállah añára step by step, zendilla oinno mazé, oinno zubanor mazé graduate foijjonto asé, Ruáingga zubanor añára graduate foijjonto loi zaibolla, endilla bebostar mazé así. Iín age no báfi de, agor ziín añárar bura buri báfa así, iín onora matát no raikíba. Báfa iba yar nai, yar duniyai zeto zeto toto uri giyé, develop óiye, duniyai or level ot asé. Ehón añára báfi, onora zuban, Ruáingga zuban ziba asé ba, fuain fuain dóri fara fara golla, onora nize foribolla buli ore, zeddúr fare eddúr ki goriba, mehénnot goriba. Ibare graduate foijjonto loi zaibolla zeddúr mehénnot goriba, murubbi keram ókkole mehénnot goriba. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore elóm hoó de yián beci kimoti ciz de. Elómor zoriya añára duniyaittú beci nikristo yián buzí fariyóre, añárar fuain fuain anewala nosolore elómor cíkka dibolla buli toufik nosib gorouk. ورحمة الله وبركاته. Añáre onora bout kiyá sinó de táibo, no sinó de táibo, ar ere elaka yián loi añí ekka gori bout dure bikká así. Te onora yó Bormar mazé oinno elakar óile fero, añárar elakar manúic ó táibo. Zedile ók, eçé aiyóre kemfor mazé manúic beggún ek zagat ói giyé hísabe beggún farailla arailla deci baci báiye dóri loi giyé. Te thaim ó beci nai, ikká ettú lamba gori no hoi. Ziyán añárar Moloi Zokir huzure, alhamdulillah, maiyafuaindóre ziyán talim der, efzohana gorer, endilla talim fottí ekkán zaga zaga, fottí mahalla mahalla, bolloke bolloke, fottí kemfot, fottí ekzone nizor daitto banaiyóre, zará fuaindór bafma asé, ítara nizor ba nizor daitto banai, fuaindóre endilla zaga hoçé hoçé goijjé, maincóttu hóbor loi faro, nizor ar zonottú zani loi faro, huzur ókkolottu fusár loi faro. Fottí ekzonor fuaindóre endilla ekkán talim, endilla ekkán hafez, efzohana dilla ziyán goijjé, endilla zagat Kurani elóm cíkibolla beggúnottú ekkán zimma asé. Onorattú fottí uggwá bafmattú yían zimma gorón, adai gorón na dorhar. Endilla lagaiya facáfaci cúdu Kuran Córif foraddé noó, eçé añárar uggwá zati ziyánor nam asé Ruáingga hoiyóre, Ruáinggar uggwá zuban asé añárattú. Ze zubanor zoriya añárar zatiyota, añárar decór hók, añárar fottí ekkánoré foriso dibo, loi dibo, dahái dibo. Endilla uggwá Ruáingga zuban asé. Toi añárar Mustafa huzure onoráre beci cúndor gorí, alhamdulillah, beci cúndor gorí hoiyé diyé. Cíkka, cíkka óilde cúdu Kuran Córif elóm ziyán asé, yián asóle mein elóm óilde yián, yar bad baki ziín añára Bormat foijjí, oinno mikká foijjí, iín óilde onor ekkán añár tuáñr báca. Iín añára báca cíkki. Yían to báca, añí tui ere Bangladecót aiyóre to, ami tui hoóde hoóde yían de tui yó zano ere. Kintu ki añárar ekkán leká asé, leká, leká. E leká yían onore sóiyi torikar mazé tulibo. Zeén Ruáingga hotár mazé añára kissú aijjó foijjonto forok gorí no fari de, añára e ibáre ki lot hoiyum náki rot hoiyum? E lok ne rok hotá yián dóre tuli dóribo de añára Rohingya zubanor zibá leká asé, e lekár mazé asé de ibá. Ibá añára ele muke hoi félai de, ki rok hoiyó sóiyi, naki lok hoiyó sóiyi óibo yián. E lok edde rok sóiyi goríbolla, añárattú Rohingya zuban ibá fottí uggwá maincóttu gura, bura, dhoóñr, córo, dhaktor, mastor, moloi, zedukkún asé, zará añára foijjonto aró no zani, añára ódde sob eggúa yián zanon na, cíkon na zoruri. Kiyólla e zuban ibáye zendilla Islam dormo hoór ibá sáda hoór dóilla, Islam dormoré tuáñttu cúdu muke hoilé noóibo, átottú, dhéngottú, nizor aza ezor fura borittú zahér ówa foribó. Yá yó añára Rohingya hoiyóre, dec loito hoiyóre, Rohingya, Rohingya muke hoilé noóibo, zeén añár mufti sábe hoiyé de. Añárattú yián forman gorá foribó, gorí goríyore. Añárattú Rohingya, Rohingya hoi sinno diya no foribó de, añára Rohingya, Rohingya hoi fiçottú signboard diya no foribó. Yián signboard hottú ói zaibo, ze dine de añárar Rohingya zuban ibá fottí zonor mukot, fottí zonor átot, hotá tará ín ói zaibo. Yián to añára eçé aiyóre ki hoó, Bangladecót fottí zonor mukor mazé somosya, somosya ibá añárar Rohingya zuban noó. Eroñña, ziín hoó endilla hotá asé, mane Bangla, añára Rohingya hotá hoó de hoó de, mane Rohingya hotá hoó de hoó de Bangla hotá hoó de. Añára Bormát hoitám de, górot goille, ere hoó thúkke. Toi ibá añárar hotá hoçé giyói ya. Rohingya hotá ibá, hoçé balla zagói. Ín ottú sóiyi gorí aibólla, añárattú e Rohingya zuban zibá asé ibá, beggúnottú cíka foribó. Añára fottí zone ekkán endilla sual goré, tuáñra Rohingyare tuáñra keéngorí lekó, tor nam mán tui lek. Añí Rohingya namot añí nize mazé añí keéngorí lekíyo. Añáttu leká fora hon zuban loiyóre, Barmís zuban ibá loiyóre. Barmís zuban zibá asé ibá, hoitó sailé añí ki hoitám, añára din baijje Kuran sóbi aiyé. Itará honnán laki indor loiyóre añára sorsa gorát así, itará gorí diyat así añára. E mone, ta añára din añárattú fora foribó. Añárar zubanore zodi añára torjuma dite óile, añára no saite óile, ín hone saibo? Rohingya zuban leká hoó de ekkán endilla zoruri fottí zonolla, manúicolla uzur ói ehón zendilla dara randi, same endilla leká hoó de ibá, onora paralyze maincóre deikkó né? Manúic íbattú kiná zari kena fare? Íba tuáñr át asé, théng asé, át asé, rou beggún asé. Tuáñr kena fare? Íbar bútore ekkán asé, ar komzuri ki hoibar óre? Íbar ere ziyón siyón siyón rok ziyón asé, ín nosto ói zagói. Ín borbad dile, íba e rok ín bái rok tuáñr bála gorí ze zagat ziyón za fore, íyot zai no fare. Íyot zai no farile íba dákiya mori giyói, lori giyói, ham gorí no fare. Yá, yó añára zodi kuna kuna zodi añára fottí uggwá báiyor hañsé zodi añára Rohingya zubanor leká fore, ibá zodi fottí zonor mazé zodi añára foóñsai no fari, no foóñse, ze báiyor no foóñsibo, bái bái yó same endilla soli zaibo. Ibá yó ham no óibo tuáñra, yar age Barmís zuban zodi cíkko, ibá tuáñr cík, iya ekkán tuáñr báca, báca, maze Malaysia ze Malaysiar hotá no hoór né? Maze Malaysia ze Malaysiar hotá hoór. Ite to Malaysiar lekí fare né? Bangla hotá to añí hoi fari, añí to ehón fori fari, kintu añí lekí no zani. Ibá añí elóm no fari, Bangladeshi añí Bangla elóm fari na. Yá yó zedún mumkin aibo asé, ínottú beggúnottú Rohingya zuban ibáre nizor koumor elómdar ói goríbolla, elómdar seramot tulibolla, añárattú Rohingya zuban ibáre beggúnottú fora foribó. Zibáye añáráre yar age Bormar mazé goríbar mouka no accíl, alhamdulillah, kempot aiyóre beci maincé suzuk faiye gorí farer. Toi yiánore beci cúkuriya adai gora foribó de, zibáye añáráre hórof dórai di giyói, lofzó gún añáráre dórai di giyói, lekíbolla hoiyóre. Bad baki gán añára zimma banaiyóre, añárattú yián dóre gorí zaa foribó. Toi endilla manúic Rohingyar elómdar seramot tulibolla, tottú Rohingyar fonná zodi no foró, tui uggwá Rohingyar motottú no óibe. Tui Rohingyar fonná no zanile tui abar Bormar gín loi, Ingrazir gín loi, Indiyar gín loi mila zulaire endilla gaita guitta zuban loi hotá hoi elomdar bole za. Endilla gaita guitta hotá hoile to elomdar no. Etolla leká ziba asé, ibar maze tuáñr sóiyi ekkán forisoy asé. Ibare ki lot hoiba naki rot hoiba? Yián hoçé asé, yián lekár maze asé de. Hotár maze to maincóre bout dóilla buzai di zai fare. Búl lage óile taksi bidai ba, ba zane se ba noóile búl lage. Endilla hotá ekkán to buzai di zaiboi. Kintu lekár maze tuáñre ekbar orof ziba leki dibo, iba iba tákibo. Toi onora buzi faijjó buli acá gorí, zara zetukkun moulovi sáb asé, mastor sáb asé, zetukkun zagar maze mottob forar, endilla private school forar, fottí zagar maze endilla Rohingya language, Rohingya zuban uggwá golai diyore, foribálla buliyore, añár torfóttun onorare beggúnore fora za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.